Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Keén asó adoror báiyain ókkol? Acá gorí de fottí zon gom asó, alhamdulillah, añí gom así. Tóile de asé aijja añára nembe 8 ttu saiyúm de yián tói niya. Tóile añára kiyal gorí, give a suitable word from the story to complete each sentence below. Keén hoiyé de? Give a suitable word. Do uggúa laikká word, hontú, from the story, story ttu. Ze añára story fori félai, yó hé story yíanottú uggúa beci suitable word do, zibá ziyótore laikká, hé laikká uggúa word do, kiyólla? To complete, fura goríbolla. Tóile kiyóre fura goríbolla hoilé, each sentence below. Lamattú aiyédde fottí uggúa sentence ore. Te lamattú aiyédde fottí uggúa sentence ore fura goríbolla buli story ttu uggúa uggúa suitable word ore dito hoór. Tóile diba deri onora ene. Emma ek nombor mazé aiyér hoódde, Uba has a house. Ubattu asé ekkán gór, a car, ekkán car, and baade lots of money, becá beci thiañ. Keén hoiyé de? Uba has a house, Ubattu asé ekkán gór, a car, ekkán gari. Tóile ekkán gór ó asé, ekkán ki ó asé? Gari ó asé. And ar lots of money, becá beci thiañ ó asé. Tóile he is, a diyé uggúa ar diyé yá. Háli zaga mazé ki diya foribó añárattú? Rich. He is a rich man, íte uggúa tuañgor manúic. Mazé rich lekíba. Number 2 mazé aiyér hoódde, Tenten became very thin. Tenten ói aiccé beci leça. After a long illness, yían mazé illness lekíba. Beci lamba uggúa biyaramor baade, lamba uggúa illness or baade, lamba uggúa biyaramor baade, Tenten beci leça ói aiccé, komzur ói aiccé. Number 3. Tóile 3 nombor mazé aiyér hoódde, I have, sorry, I gave the little girl a little doll. I gave the little girl. Aññí diyí gura zérfuaware a little doll, uggúa cóñço futila. And baade, she was very pleased. Íba accíl beci kúcit. Tóile cóñço zérfuaware aññí diílam de uggúa cóñço futila, doll hoóde keluna ari. Tóile íba beci kúci accíl, pleased lekíba, yían mazé P ttu number 3 mazé. Baade aiyér number 4 mazé hoódde, doctors do their best to cure, yían mazé cure lekíba, all kinds of illness. Doctors do, doctor ókkole goré, their best to cure, hítarar beci bála, yían mazé tará beci bála gorí goittó saá, all kinds of illness, biyaramor fottí kisímoré. Zeto kisímma biyaram asé, ínoré de asé bála goríbolla buli tará beci bála gorí goré. Number 5 or mazé aiyér hoódde, aññí lali muziba no lariré tuáñrattú aibá. Number 5, I was very happy. Aññí accílam beci kúcir mazé, when, zeéñtte. Tóile I diyóre yían mazé am diyé no. Tóile añárattú ki diya foribó yían? Met. I met my old friend. Aññí banaiyí añár furan fúañijjáre, whom, zaré, I had not seen for 2 years, zaré aññí 2 bosór age óite, yían mazé met no, sorry, yían mazé meet diba de. I was very happy. Aññí accílam becá beci kúcir mazé, when, zeéñtte, I meet my old friend. Tóile zeéñtte aññí mulakat óiyi, dola óiyi añár furana fúañijja loiyóre. Whom, ze fúañijja uwá, I had not seen for 2 years, zibáre aññí no dekídde prai 2 bosór óiye. Number 6. Tóile yían mazé meet lekíba. Number 6 or mazé aiyér hoódde, he became very sad. Yían mazé sad lekíba. He became very sad. Íte ói aiccé beci ferecani. When, zeéñtte, He heard, íte fúinne, the bad news, hóraf hóborgán. Tóile he became very sad when he heard the bad news. Tóile íte bicí ferecani ói accíl, zeéñtte íte fúinne hóraf news gín, hóraf hóbor gín. Mazé sad lekíba. Number 7 or mazé aiyóre hoódde, They didn't have enough to eat. Hítarattú no accíl kafi hána, to eat, háibolla. Because, etolla, they were poor, ítara accíl gorif. Mazé poor lekíba. Tóile they did not foille faro, they didn't foille faro, no question. Tóile they didn't have enough, tarattú no accíl kafi, to eat, háibolla. Yían mane tarattú kafi hána no accíl háibolla buli, because etolla no accíl de hoódde, because mane etolla ya, they were poor, tara gorif accíl. Number 8 or mazé hoódde, many people come to him for advice. Many people, beca beci manúic ókkol, come to him, aiccé hítar ikká, mane ítarar aiccé, for advice, nosiyótolla, buddílla. He was a wise man, íte uggúa accíl bicí salak manúic, yían mazé wise lekíba 8 lombor or mazé. Number B mazé aiyóre hoódde, say whether the following statements are true or false. Hoó lamattú aiyédde statement gún, statement hoódde inore eriya. Lamattú aiyédde statement gúnore sóiyi né náki otóba golot, according to the story. Story mutabek. Story mazé ziyán sóiyi, ziyán sóiyi diba, ziyán de asé, ere hoiyé de statement or mazé, story mozin no dóile yíanore false diba, story mozin no dóile true diba diri. Tóile say whether the following statements are true or false. Hoó lamattú aiyédde statement gúnore sóiyi né náki golot. Tóile ki mutabek? According to the story, story mutabek. Story mazé zeilla foijjó, héilla ódde óile sóiyi, no ódde óile golot, yían diba hoódde. Tóile 1 nombor mazé aiyóre hoódde, the king was always happy. Baccá accíl hámica kúcir mazé. Yían hotá sóiyi né? Story mazé baccá hámica kúcir mazé accíl hoiyé né ki? Tóile yían de asé false, ema false lekí diba. Yían lekí hátar mazé kultú false lekí diba. Number 2, the doctor could cure the king's illness. Dhaktore faijjíl bála gorí baccár biyaramoré. Baccár biyaramoré dhaktore bála gorí faijjíl né ki? Ziyán íte ocántir mazé accíl yían no fare de ná. Tóile yían false. Number 3 mazé hoódde, the king was pleased, baccá kúci óil, to see, dekíyore, the wise man, salak manúicoré. Tóile baccá kúci óil wise man ore dekíyore. Tóile yían ki? True, sóiyi. Hátar mazé lekí kultú true lekí diba. The wise man told, salak manúice hoóil, the king, baccáre, to wear, fiñdíbolla, the shoes of a happy man, uggúa kúci maincór zuta. Tóile wise man oye hoóil de baccáre fiñdíbolla bóliyore uggúa kúci maincór zuta. Tóile yían true, sóiyi. Number 5. The fisherman was very sad. The fisherman was very sad. Mas sóiya manúic zailla uá accíl bicí ferecanir mazé. Sóiyi né hono? No, tóile yían false lekí diba kultú. Acá gorí de adoror bái boin ókkol beggúne buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.